Comunicado oficial de la empresa ronespark dice así: hola a todos, estamos encantados de presentarles el nuevo tipo de camión que llegará a Truck Simulator Road American. Esta vez presentamos el camión Volquete T800 ya disponible en el juego. Mira el video ahora, no querrás perdértelo. Y eso es todo lo que nos dice ronespark en su comunicado. Así que a continuación les muestro el video.